Илья Дорофеевич Винокуров чағылған отыйын отыт бір күнігер тыңча 914 сыллаққа намыңа ұлы өліне өріс берегер әлбақ оғылық сақа бағынайын жегерген ертір әуді. Исейттен сыты өйдіғ, әлеккей мәлді өрі көті сылдыр айылғылақ, күрджөс, тыллақ, өстіғ қырақы Ильяна чотауға қайы сеппет, ағас астақ кіржағысты жон білеті көрілдірі. Кенін ұтчылы бәкке білірі. Онан ұтча аңдайды литературын классиктарын айымнеларын таттаран тұран ағара. Илья бітірістен уайдаға, кені үйрақтақ кей болан бұратығар ұлыған сабыдылаға. Кем қайынene бұқуары ағарға Илья өрімді. Әрдеттен ұсыран литератураны кәріқсәбді. Илья чалған қоғанлары онына арылары сұруыны 15 састағыттан сағалабды. Бастықы қоғаны Совхозқа 1931 сыллаққа әдер большевикқа кәбішәттемді. Киллем киле хонутугар коллективпит кәлбіте, көкөй күстәқ үләтігер көміліған тәлбіте. Күстәқ сәппет күлләбіте, күлей хонут өйігер, үгі сытчат өйрәмбіте, үлі күргөм өйігер. Совхоз кәлем бұғытығар, сонун соғылу көрбіппіт, бассабықты ұғытығар, барсан бара бол бұппыт. Илья Дорофеевич нам сетте класста оскотын бідерен баран, Жукускаги кирен педагогический техникумға үйренер. Манна үйрене сылжан кені намно сақатылын онна литературатын үшігайдық бідеренен, тыл онна литература үшіталынан ананан үлелер. Об этом очень хорошо написал воспоминания Георгий Прокопьевич Башарин. Он, оказывается, учился моего отца. Вот, и когда ему сказали, что якутскую литературу и якутский язык будет преподавать студент 2-го курса, он страшно разочаровался, подумал, что может студент дать ему. А когда увидел этого студента, когда услышал его лекции, он был просто в диком восторге. И Георгий Прокопьевич даже запомнил первый день, когда Илья Дорофеевич пришел к ним на первый урок. Он говорит, пришел, говорит, такой молодой, довольно крепкий с виду физически человек. Поздоровался, положил свой журнал на стол, стал расхаживать по аудитории и читать наизусть стихотворение. И когда кончил читать это стихотворение, он сказал, это стихотворение написал Алексей Кулаковский. Это первое литературное произведение на якутском языке. Следовательно, мы начнем изучение якутской литературы от жизни и творчества этого прекрасного человека. И когда он стал, говорит, читать, говорит, лекции, мы буквально, как говорится, с разинутыми ртами сидели, не шелохнувшись, слушали его. Настолько интересны были, настолько содержательны были эти лекции. Ты лаонюр, ты аюр сугунур, чебаттар чучахтар. Най былыт налайбыт. Во, тымны вот кымны тырымныр. Же ардах, же арда бар ярда. Сир дойду син тоттуң доғуйдуң. Илья Винокуров чағылған бастығы қоғанын қомырынниктара чағылған уаттыра 1933 сылдаққа, дабан 1935 сылдаққа тақсытлауыттыра. Чағылған маңнағы өмнелері кеней поэт бұғытынан таланнағын, аяр істейлі ұсыран өттінен толыру сайдылағын тоғылауыттыра. Манна көстерінен Илья чағылған поэзитігер агитационный хабанақ гражданскай лирика бағайбыт, ордук ойынскай, әлләй маяковскай, күріләқ публицистикай өмнелерін сабыдылы сәрейлер. Кене ұлты сылардағы саға өттен біді, топайет бұғытынан, онда бастығы қоғанын қабырынеттері бұллағаны тақстырлағыттары. Ол қоғанын қабырынеттерігер бұллағаны кене уже поэт бұғытынан сайдар стилін қайдақ сайдыта көстер. Ордық агитационный хабана гражданская лирика хайды біді бет. Онда көрдіққа. Онтан төрден сылларға, әрінен аға сылларға бұллағаны уже поэт лирик бұғытынан көстер.
Серийнене асыларга тақсытылабыт қоғаннар, поэмалар, нүргуһуннар ден хомурунчтарыгар чалган тыллыхан мастера дирин ейлях лирик поэт быхытынан сайдыбыта үймбіте көстер. Кини айылға кәретін кей санатын дуғатын арияр, хомоғай тыллах поэтическая эмелар автордыра болара тута қараққа бірағалар. Оны тағынан интимнел лириката ураты күштеяға әмия сарбаға соқ. Поэт қоғаннарыгар ырастаптал ейдін итағатилияқтық кәрәтік тойар. Илья Дорофеевич сақалартан бир бастыкынан нучча уанна атын дойдулар сурьячыларын ол курдук Пушкин, Лермонтов, Некрасов, Шевченко, Максим Горький, Петефи суруйларыттан сақалыга үгіс тылбастырын орбыта. Тылбастырын үйретебін бастан тұра. Бұл кені бәті айыр үлеті арас қайысқалақ, әлбәқ тұқтақ поэзияға, сүрін өттін поэзияға сурыйбыта. Оның ұланы нучча классическая поэзиятын, нучча советская поэзиятын автордарын әлбәқ перевод оған бұда. Онна бұл бүйі үлебет художественный перевод поэзии Чагалгана, особенности своей традиционной мировой литературы ден аттақ. Онна бұл кенде аяр үлетін маннык кеңнік бұл едіріңайтан өретеге бастығы қарды құрдық болар. Онна ұлағана кенде бұл тылбастыр стилин ұратытын әрі болбаққа опсайынан сақа поэзиятығар тоқ солталаға, тоқ саңаны келдер біте оланы ұртайды. Илья Дорофеевич тылбаскақ туыта мәнағы болбатақ. Убая бөтіріс Илья қырардағынан учча омық классиктарын ақтен сөбелі әбететтен сағалынар. Этот его брат Петрусь, когда заметил, что мой отец стал очень много читать в детстве, он ему сделал такое предложение. Ты, Илья, что попало, как попало, не читай. Ты читай, вот, допустим, в этом месяце классиков английской литературы, в следующем месяце читай классиков французской литературы, потом немецкой литературы. И так вот системно читай, и читай именно классиков. Вот. И отец, на удивление, послушал его, хотя еще совсем незрелый был. Вот. И стал именно так читать. И поэтому вот Башарин удивлялся, откуда Чагалкан такой начитанный. Вот, знает и советскую, и якутскую, и советскую, и зарубежную литературу. А я не удивился, потому что я уже знал, что... Тем более, что это мне отец рассказывал. Вот, что вот он по совету своего брата стал заниматься, так сказать, самоусовершенствованием, самообучением. Вот, и это ему в жизни очень сильно помогло. В том числе, когда его арестовали в 1942 году, вот, посадили в тюрьму, и он там рассказывал заключенным вечерами, вот перед тем, как спать, у них свободное было время, вот он рассказывал романы, приключенческие романы зарубежных классиков, Фенемора, Купера, вот, Жюля Верна, вот, Стивенсона. И вот поэтому заключенные все очень полюбили моего отца, потому что отец еще, мало того, что у него хорошая память, он еще оказался хорошим рассказчиком. Илья Дорофеевич бир бастыкынан оғларган аллаға историялары қоғаннары сұруын сағалабыта. Қолыбыра моғыз онна чыгчақ сылғы онна ынақ тұллықтай нәтәге ден оғларган аллаға историяларыгар нүргістай коп айыматыгар нұрот айыметін форматын онна ойуыр жөннүр немаларын табығыстақтық туғамыта. Опсайынан Илья чалған сақа поэзиятыгар оған ан менен кені психологиятыгар сөптөбөһенлерін ураты тыллақ өстөк қоғаннары сұруын сағалабыт поэттартан биддестірі. Он один из первых обратился в якутской литературе к детской литературе. И тут, мне кажется, я сыграл кое-какую заслугу, имею. Дело в том, что я родился в 1934 году, но, естественно, мой отец, хотел он этого или не хотел, он нянчился со мной. Естественно, он занимался мною. И как в то же время, как педагог, он окончил педтехникум, он понял, очень рано понял, что нам очень нужна якутская детская литература для наших школьников,
подрастающего поколения. И вот этот сборник «Подснежник». Тут написаны стихи для детей младшего и среднего возраста. Мало того, он не ограничился своими оригинальными произведениями. Он снова выпустил сборник для детей, который называется «Стихи для детей среднего возраста». Этот сборник интересен тем, что сюда вошли переводы. Отец перевел классиков. Вот, например, Чуковского, Бармалей. Вот. Барто, Эдуарда Багрицкого. Нюргуя саарар нюргуун харалжык айтын элбәте, нускайар сименер көгел сас уйгутун керелән кырдалга тенетте. Күн уотун иңерертеләрин, күн устун утары эргитте, көрегей кинеха түһәри теләрин, көмүс кыр ырыатын уратта. 1904-ден 1905 сылларга Илья чалган поэзитигер ордук ага дойду улуу серите, сери кеминагы үле күрәне, эйехин турулахы темалара кеңник арылыбыттара. Песня «Хайгар» вот одна из первых стала народной песней, особенно в годы войны. И настолько народ полюбил, что даже до фронтовиков эта песня дошла. И фронтовики пели ее. И я считаю, что эта песня выручила моего отца еще из тюрьмы. Он, к счастью, просидел там только 8 месяцев. Вот. И получилось так. Значит, в 41 году, нет, в 42 году весной мой отец написал эти стихи. И сразу же композитор Костин написал мелодию. И сразу же эту песню подхватил народ, стал петь. И тут вдруг моего отца, как врага народа, арестовали. И мне кажется, что сотрудники КГБ попали в неудобное положение. Народ поет песню, а автор этой песни сидит в тюрьме, как враг народа. Логики-то нет. Вот. И они, хотя вот многие говорят, что Чевелгана от тюрьмы спас Илья Егорович Винокуров. Но Илья Егорович, конечно, он симпатизировал моему отцу, уважал его, но в то же время он, как первый секретарь, как председатель Совнаркома, мне кажется, вряд ли он мог рискнуть и защищать врага народа. Вот. И все-таки я считаю, что в первую очередь, конечно, помогла вот эта песня.
аямниларын кытта эдер сааспыты тоңголарда кудеттен билен турекиде патриотский ден атты өтө ки сатаңатын өрө күйдер аямнилара онда билдириби ыллылыбыт он тохары кени өрө күйдер күйе улак сүппет билен жандар этелер эскетин чагалган ити бир даганы каньярын сурубуда болар бу курдуктин бир адрагылы эте жон народ килини билини эте диллер ол курдукини күстак бу жону тümер жону көголүр манна улахан баят урупап келелен бу каньяры олох урда чүйдүк аспыды билеги ырыппыта кини балаганыгар кийлен аны же кини бу билер жоннор ырыт тактарына кайда курдук баратты баратынан чочулубута кайда кыны ону туханан бу коханы айы бормадым түнү туханан манны улахан күстө аямнын айбыта исталодоко киген туттар бахан аямнита олар олехим данлы бе бу литературный музей иннигер бу улуу кöyü алтуан сылырын себестен аңардас бу каньяр диен кохануар белие тураттар бөп. Илья чалган элбэх өрүттәхталан эте. Поэт бәйте чугайдык руйдура. Үгүс руйдарыгар бәйтин аймактарын онна чугас жонун оюлабыт. Элбэх улетин уаттыргар Артурга онна Леонид канабыт. Поэт бу жогорун туһунан Лев Габышев сурьян турарда. Кини бары үлелерден ордук Артур Метриете ден графическая карандагынан толорулуу туруя ордук чорбойор. Ого карага уоха баттага беттехаддик берилибит. Бу сиппит хоппут художник үчүгай мастерстыгла хулетигер теңнәг руйден белетир. Отец, вот часто мы когда жили с ним вдвоем, я помню, он меня будил утром и ласково пел мне колыбельные. Вот колыбельные русских писателей. Вот этим он показывал, как он ко мне относится. Показывал, что он любит меня. И, естественно, я привязывался к своему отцу. И в 1944 году отец уехал с творческой бригадой Марка Николаевича Жиркова в Москву. Там они работали над музыкальным репертуаром. С помощью московских композиторов сделали очень много записей якутских песен, даже целых опер. Вот. И мой отец там участвовал как переводчик. Он делал подстрочные переводы наших якутских поэтов, чтобы русскоязычные композиторы, они же якутский текст читать не могут. Вот. И значит, я об этом почему еще вспомнил. Дело в том, что мой отец, когда приехал, 40-е годы были очень трудные годы. Не было ни одежды, что-то одеть. Вот. И он мне из одежды ничего не привез. Он привез целый чемодан, во-первых, своих рукописей, и, во-вторых, привез открытки, репродукции выдающихся зарубежных русских художников. Вот. И он мне показывал, рассказывал. Отец очень хорошо разбирался в живописи. Очень хорошо знал. Да, их рисовал, и даже в сельхозтехникуме он преподавал не только якутскую литературу, якутский язык, но и рисование. Вот. И вот, что я хочу подчеркнуть. Вот с помощью вот этих открыток он меня познакомил вот, с классикой, живописной классикой, русской и зарубежной. Вот, как говорится, он думал в первую очередь не о материальном каком-то вот это, не материальной помощи, а вот о духовной помощи своему сыну. Ул дэйин болу чағылған оғылыра металанна жон болу лаппытыра. Кыры болу музыкант иделяға. Кine элбеға ситиех тустағыр әрі, әдір сағығар суырмасы олламыта. Онтан улахан ол Артур Ильич фотожурналист. Кine хартыскалыра элбәқ қағыққа сурналға, оның тағынан сылай кенегелер болан тақсықлауыттыра. Артур ағатын өлелерін бішәттәхіңе чағылған атын өйететіге элбәға өлеләспеді. Такое мистическое явление. Он, видимо, почувствовал, что он долго не проживет. Кстати, мой брат тоже мне как-то говорил, что я долго жить не буду.
и поэтому он торопился жить. Мой брат умер, ему 28 лет было всего-навсего. Вот. И вот Чаглыкан, видимо, почувствовал как-то интуитивно, что именно такой псевдоним ему подойдет. Как яркая звезда. Он может на небосклоне якутской литературы блеснуть и исчезнуть, к сожалению. Вот. И тем не менее, литературоведы поражаются, что он очень много успел сделать. Он фактически, несмотря на свой ранний возраст, он, можно сказать, грубо, около 20 лет работал как писатель. Вот, творческая деятельность его продолжалась. А это все-таки более-менее приличный срок. И поэтому его творчество очень богатое, очень интересное, но, к сожалению, не изученное. Илия чалган төһөдө кылгас ологолорон астар калер көлөнө халлар бүтүлөтө дегиттер. Бу кылгас бериге биги кино ологон үлетин сорогара түгендерин тарыйдыбыт. Илия чалган халлар бут нехилестибетигер чулуу хооннор, сүрөга сүргени көтөгөр дууханы долгутар ыргалар баллар. Баллар кии көңүл жоллоох булдун таптырга беритер поэмалар. Ханнык да поэт айымнылара төһөтө тыынаа калаллара кем жыл барытынан үйөр үһүн устуутунан береберкелнелер. Онтон Илья Дорофеевич Винокуров чалган айымнылара кем жыл береберкетин тулуян жон өйгөр сүрөгөр өр үйелендилер. Поэзия өрүүн сүрүктәк утугар үгүстүк сиделенен үтө өрүттөрө сөңөн кыһыл көмүс курдук кылабатчыдылар, алмаз курдук арылыйдылар.